하나먹다다 미래오기 밍시아의 돕세네가시기 마이가이되기 마야모 비가시 NBS나 이공노나 따라온 녹셀 마양이 마폼도 구도 땀세나버기다 막다 야이tam바 하이리보 와리야시 샤트루코 흔드라망아 슈바 샤루가동아시 보드나 락사리 와리야시 까리 오이락바 까리 도락바 하이바도 혹시 마양 뿐나 따미나라가 강미나라시도 놈이 식몸 홈니야모슈 혹진크레 놈이 홈니기 마통다 Mangtaklaba haku panglaki kanabu sapaba. Mamit hek panglakpaga masado afing afay oina makut ado prang hay. Mahag na huksik layram libasi mayumina layrariba Taibangpal ising na pungtum labadudani ising aduda masasi tawar ka layram. Mamising lakamatanda ako ay badu ising na kuyom oina layram baduda mag akiba na masado lang boy senkri. Ado puyam na naklibali mahaki ako ay ba laptop na mitiyang ado no uri ba fauba mahaki isago la dumadi uba fangamde. Kada yun ay na layram libasibo. Ay isa sibo karam na mafamsida. Ay bumangla taibangla. Mama ay da kumakuba nga pak hayda na tazinzay. Mangnate taibangni. Isagon! Ay nung sila ba isagon na hakpukadayo ay dalaybagi. Kana lao kongli mabanggal futoklaga. Mayong bigo magsuaram kaurang mafamasida numit omniyat mamit asising na wakultada na layurabasu. Karisu saning bataming ba amatapoklamdi. Ako ay baduda mahak na kolawag tada na kau na asum tir. Mafamadudagi mahak panas sang namong iroy na laklamni. Ado mahaki isago likuldi tiba fangamdi. Kaday way na laikraban kanglamdi. Tag na magikupta asum na tauringayda mahak ning singlagay. Mamangi matamda mahak si karam taw na mafamasida laki ba layam kiba no hay ba to. Kalaba nung lay nung sinamagi manunda. Mahak amadi isago siwa pusan rasat kiba ni hay ba to. Ning singakamiko asida. Sababa masyado tu kang siyong-siyongi layram liba si miram nil oyram laroy hayda na mahang na taray na dong kanglay. Karam taw na ay mafamusidagi nanto gani ay ginong siyabi mayong biyado na karay wayda layrang batabano wayda na kalay sita na tiring ayda kam daw na kalaba oro lay sinban nung lay nung sila makag nung mudula tiyatag lay sila nung pay marak na toram liba madudani ko ay sing salagasang kribasi. Shoyroy masito nga ano taibang palamado ay ramlagani. Mamahang matamdamayo minasu ay mo de kayarak likraba hay kraba warido ay ramgani. Ay gisagon, ay gisaysusay nga kuway kadoriba, nakakukadahay dalay baki. Nung hig na pagkonsiya na magalway na isago bukaw walepti. Nakalamarom na mayong biyadasu, numik humniya si Pao mahakyam na wanan lili, hingakling. Maki isawa la dasu ado makhati ising ado dagi nga pa na maki mapuoy riba mayong besida hingna pizza duna makoy ni silelak iban. Pang palay ba mapamamata hawzik pawa fangri. Ado mang ising tana yom ba mapamaduda iroy duna tao duna layra ribani. Ado mo oy na mayong digi masasi jo puptok pa hayba dumadi laytri. Ising da kuy na luplarabasu, numidang haibado malaytra ba mafamasida, karino makoy na Thengnarare. Karam taong na mafamasidagi, tokpo toklakadriba. Mayomi na layrariba mafamasiga, sapa ba na hausik layrariba mafamasiga yeng na rurobadi, karadi ado magdam na riban. Mayombi, nong mudula tiyatakpi yung kalihayraga, isagolgi manam maduda mahagsu tong na isagolgi masaani ito na, nauna hitakat tong laga hay hum na nasatpagum na nisaliba. Iroy na mahak yangkat na mahak hau krapapon siwari matik amaning singling ayda. Isago hau na lao na kong na nong dolat yatak mahak na layri ba siwo pay na payraga sa tribado mayumbi uhon. Tu kang siyong-siyongi. Hangda ba mikupta isago lay na masilda swalong. Nong madulat yatakta mahaki mapala na payra na sa tribi isago la sinasu sana maki mayumbi siwo ulam draboy. Masini. Yam na maray bagtiba. Nong madulat yatak wang labadagi laymay kada layba po siya kuting magkup na ura ba siyang namliba isagol sina karigidamag nga si mayumbi ubang namdriba. Sagol ato na mayumi nila iba mafamadulalaga siyumting na adumag awang pang na pahira kasatri mayumi dos angat pa amagaloy na katahidigi mafamasida mahakya sigum laba isagol naman layram liba na oda na kalam.
ꯁꯣꯝꯅ ꯁꯥꯐꯕꯗꯣ ꯃꯥ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯇꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯃꯥꯡꯖꯤꯡꯅꯔꯛꯂꯤ ꯑꯀꯤꯕꯅ ꯂꯥꯡꯒꯣꯏꯒ ꯆꯦꯟꯕꯅꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯉꯥꯛꯇꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯗꯅ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯧꯔꯤꯉꯩ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯒꯤ ꯂꯤꯈꯨꯜ ꯂꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯅꯥ ꯁꯥꯡꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯕꯁꯨ ꯉꯝꯕ ꯏꯁꯥꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯁꯥꯐꯕ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯍꯔꯥꯎꯕꯣꯏ ꯀꯔꯤꯕꯣꯏ ꯏꯁꯥꯒꯣꯜ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯗꯝ ꯗꯝ ꯌꯩꯅꯤ ꯏꯁꯥꯒꯣꯜ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯤ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ ꯏꯁꯥꯒꯣꯜꯁꯤꯅ ꯎꯔꯤ ꯁꯥꯐꯕꯁꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅꯗꯤ ꯄꯪꯂꯥꯞ ꯂꯥꯞꯇꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯃꯌꯥ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯄꯥꯟꯕ ꯂꯦꯝꯂꯩ ꯉꯥꯔꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯖꯤꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯌꯥ ꯀꯥꯊꯣꯛꯂꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯔ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯏꯁꯥꯒꯣꯜꯁꯨ ꯁꯥꯐꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯍꯧꯅ ꯈꯣꯡꯅ ꯃꯤꯔꯣꯜꯗꯤ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯗꯣ ꯁꯥꯐꯕꯗꯨꯅꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯝꯗꯦ ꯁꯥꯐꯕ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯌꯩꯕꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯏꯊꯛ ꯏꯄꯣꯝ ꯀꯌꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡ ꯑꯋꯥꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥꯗ ꯌꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯨ ꯎꯔꯦ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯅ ꯄꯥꯛꯂꯕ ꯃꯐꯝ ꯀꯌꯥ ꯀꯜꯂꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃꯅꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯏꯁꯥꯒꯣꯜꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯨ ꯗꯝ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯕꯨꯡ ꯏꯔꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯁꯥꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯖꯤꯕꯗꯨꯅ ꯁꯥꯐꯕꯁꯤꯕꯨ ꯎꯪꯒꯗꯕ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯁꯝꯅꯗ ꯂꯤꯠꯂꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯏꯁꯥꯒꯣꯜꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯨ ꯇꯥꯞ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯥꯐꯕꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯄꯥꯏꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯐꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯈꯖꯤꯛꯇꯗ ꯉꯥꯏꯕꯅꯤ ꯁꯥꯐꯕ ꯁꯤꯔꯝꯒꯗꯧꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯤꯕꯗꯤ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯕ ꯏꯁꯥꯒꯣꯜꯅ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯂꯨꯞꯄꯒ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯐꯕꯒꯤꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯃꯈꯛ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯈꯤꯕ ꯏꯁꯥꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯜꯂꯕ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯄꯥ ꯁꯥꯅꯈꯩ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯥꯐꯕꯒꯤ ꯏꯁꯥꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯂꯥꯞꯂꯕ ꯁꯥꯐꯕꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯐꯅꯌꯥꯝ ꯁꯥꯡꯅ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯂꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯁꯤꯡꯒꯤ ꯆꯤꯡꯗꯣꯜ ꯑꯃꯈꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯉꯥꯛꯇꯨꯅ ꯊꯜꯂꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤꯁꯨ ꯂꯩꯀꯪ ꯈꯔꯗꯤ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯁꯥꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯄꯅꯤ ꯁꯥꯐꯕꯗꯣ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯊꯧ ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯁꯥꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯀꯣꯏꯕꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯇꯥꯝꯂꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯥꯡꯐꯥꯜꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃ ꯁꯨꯡꯎ ꯎꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯏꯁꯥꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯨꯝꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯥꯐꯕꯁꯤꯕꯨ ꯊꯤꯔꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯆꯤꯡꯗꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤꯅ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯨꯡꯖꯥ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯥꯐꯕꯒꯤ ꯂꯤꯈꯨꯜ ꯂꯤꯗꯨꯅꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯁꯥꯐꯕꯅ ꯏꯁꯥꯒꯣꯜꯗ ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯔꯤꯕꯅꯣ ꯏꯁꯥꯒꯣꯜ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯂꯝꯂꯦ ꯂꯝꯗꯝꯅꯣ ꯏꯁꯤꯡ ꯉꯥꯛꯇꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯏꯁ ꯀꯌꯥꯗ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯉꯆꯥꯎꯒꯨꯝꯂꯕ ꯃꯌꯥ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯋꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯄꯥꯏꯉꯩ ꯉꯥꯃꯨꯅ ꯆꯥꯕꯒꯨꯝꯅ ꯆꯥꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯤꯔꯝꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯁꯥꯒꯣꯜ ꯃꯇꯨ ꯃꯃꯥꯜ ꯈꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯥꯐꯕꯁꯤꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯝꯗ ꯇꯣꯡꯈꯠꯂꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯄꯤꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅꯗꯤ ꯇꯣꯡꯈꯠꯂꯛꯀꯅꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨꯁꯨ ꯈꯞꯂꯒ ꯄꯥꯏꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯠꯂꯤꯕ ꯁꯥꯐꯕꯁꯤꯕꯨ ꯃꯅꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯝꯅꯗꯤ ꯍꯥꯞꯀꯠꯀꯅꯤ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯄꯤꯔꯕꯁꯨ ꯁꯥꯐꯕꯁꯨ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯥꯐꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯤꯕ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯏ ꯏꯁꯥꯒꯣꯜꯒꯤ ꯃꯇꯨ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯅꯞꯇꯅ ꯃꯁꯥ ꯁꯥꯒꯣꯜꯗ ꯇꯣꯡꯈꯠꯀꯗꯕꯗꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯏꯁꯥꯒꯣꯜ ꯇꯨꯝꯅ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯄꯤꯔꯛꯀꯅꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯪꯐꯥꯜꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯎꯔꯕꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯄꯨꯕꯤꯌꯨ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯄꯥꯡꯅ ꯁꯨꯝ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯈꯥ ꯑꯣꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯥꯐꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯥꯒꯣꯜꯗꯣ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯂꯥꯜꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯏꯇꯨꯛ ꯇꯨꯛꯊꯩ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯍꯧꯅ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯧꯒꯗꯕꯗꯨꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯄꯥ ꯂꯥꯜꯂꯒ ꯄꯥꯏꯈꯤꯕ ꯏꯁꯥꯒꯣꯜꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯁꯥꯒꯣꯜ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯊꯥꯖꯗꯕꯅꯤꯅ ꯁꯛꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯀꯧꯔꯨꯔꯒ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯕ ꯑꯣꯏ ꯅꯤꯡꯗꯅ ꯀꯧꯔꯝꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯏꯁꯥꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯏꯁꯥꯒꯣꯜ ꯀꯗꯥꯏꯋꯥꯏꯗꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯐꯥꯡꯅ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯋꯥꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯀꯪꯐꯥꯜꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯏꯔꯥꯛꯅꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯁꯥꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯍꯟꯅꯒꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯣꯜꯂꯩ ꯈꯣꯟꯊꯣꯛꯇ ꯈꯣꯡꯂꯛꯂꯤ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤ ꯁꯥꯒꯣꯜꯒꯤ ꯃꯅꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯦꯞꯈꯠꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯅꯤꯡ ꯀꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯀꯪꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯀ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ
mahaki mitna uwa makhaidadi laikang udri adudagi hena lapthukrabadi laisil mapol kayana ekta laisin thabagumna uri tamasira khangauda nuksit ki mamang thana sababagi mathak tongliba isagolado mamit adu something makha maikai tamne yengmaga makhoi mapa silalaga paidna setkai mayumi hantaksu uhawi adubu yamna wang isagolado no paibanina sababu makhong yeptno pukribado mayumi asinadi khanglamdi magi isagol siga samana ba mafam asida lairamliba isagol asina ngaga faraga puraga chatkiba oirangmani haiduna khalami adu mayombi khudak asida wakhalama lakli matu mamal sotaba sawa usikna pairaga lairiba pairaga satkriba maikai ase sungsoi soida kangphalgi lam lairamgani adu badarabadi aigi isagol Iyamutu nanga sakmanaba isagol ama ada pairaga salaribase mahakna pairiba maikai asomda ikhoini sasi mayombi isagol asiri makok ado isingda tinjandana singda laimanna mamit ado sam maki mamisi samlamdaba hanagomna mamit thobu oiramlabadi ingan ngana sapaba amadi mahaki maruplo isagol ni haiba khangamgadabani masin marang oina uba amata phanglamdi chalo makha maikai da sumtringna hakna salibasida lambi phaida baita chalo makhoina pai khibadisu masigi mapadani kangpha lamle lamdam sungsoi soiduna leirambani madu yaurabadi aikhoi hinglagani dana isagon mapuna hairibado mahavitasen awabo kongai tungoinaramle hairaga ising adu da sabung haidana masaduna khaptuna iroiraga chakri mayomina satlariba siga kharabudi lapnari chaurba ngajau singna lemlai ngamu mubuguna lakri sagol lasisu iroigar chachai haibagi wani hiyamadagi di mahang yamne hena thui masamare nasina ekta ising adu humna chatto oibanara nakala maromna kamdauri miram lendani numit humni gi matungda miram lena siri ahongba kharadi ugo fangli kadai oidunu hongliba hairagadi Puren khul sana khul amadi shauraba lai kok aduna karam mafam singda naiduna fataba mi fatta kaya hatkre haibasi masimamna ahongba miram lena sida purakle Purel khul sida sidi hidak hawi haibasi miram lengi mafam khudingmakta laiba mihoi singna loinamak khangnare hausikti maramaduna makhoi singi wakhalda mita khamdaba puren khulve hauriba sidi hidak adabu makhoina oiningba makhoina hekpa lakningba kayamasu phaukhraban masimakna tongi punsida khulaka manida kayagi mati khudong sadaba lakaduriba haibadudi mani masamangsu khangmanati mani amadi mama lucy mama Singmanu langin maki loin bi sing sang langambi makhoi punna yungi mangola du da family manairu bi amata yaudi loina mak aikoi wa khanagi nakhoi na yum da layurne hairaga horel yasang lakpada la u haidana thadokrabe mani na mama lucy amadi singmanu langle na makhut ani lona na khorumle hairaga palemi ma ani mak nasato laba mani na kariguma makhakkang hangachagedana Pahabasu namisingum kayani asi yumda hansilakani haibadu khangkiri masin maram oiraga ima anigi mafamda nachana babage likhul liba chatpasida ayaba bibiyu kari khuyawna khrabage haibadu machayama laina babage likhul lirudaba tarabadi laikai miyamna aibu noknagani kari haina ngangking thangna ba isung imanabagi kul singna aibu kari nen haina kini sinda dang mapaning bu oina su khangkigani adu khakta sunatana imani yimai thongga tariba mami nachana su uba fangse Lucina imagi bungo sapaba imagi di napado matam kuina udrabanina wakhalabadi khasik nungnang ba fawi adubu thoini hena imagidi wakhal pukning ase laita dabagum tawdeda adubu ibungo napa mahang set khiba khongset adugi tung inna kari thokrabage haibadudi macha ma oina nahakna lifam thokpradana khalli singmanu langlen amuka su hai isena su haibiri imagi bungo mani ma aigidi thoidokte napa bung tolendi khoyum lai bungambani mahaku maithiba pigadabang kanasu laiti maramaduna mahak karisu kudong thiba taramloi mahakna tawge khalliba thabak thorom kaya lairangani maduna halaktribani haidana khallido
Adabu isa ibang nahak na likulliba pabu tirugani haibada nama ay ayet pa nungay tabakari sulaiti. Siyom na pukmen pa umay naraba matungda, manina susap yung naliap-layim mama ng iwata arabanina. Mapatulen butirugi, kudong lirugi na kankre. Nung sana kahay tarakpa kung ani tarakpa swayda, maniya do mapatulen na satkri batugi may kaitam na mafamasiragi sagola matong ni hayraga satkira. Manigi masado loy na rariba, ibo daw pakang magi mayek makoya sina. Mani taray-taray na malang pao na tao na paibas yung namagani. Adubo, maduta siyang na mahak na haysad. Matik miyay siya na bahaytri. Iba daw pakang bugi matik mayaya si mahaki masada yaw saraga mapangal kakta magpudo pang namsabatan. Matam diliya pala ito na hawki nakalamarom na nakamdawri yasa nga kamatam na yaw silak na pala. Puremthel kulan. Puremthel kulgi khulakpa laira drabanina hausi khulla sigi khulakpa hapla si kuina thinta duna laira ragumsi khulakpa lai khidrabadi khulakpi na khulpan ba hauna di haidana ngasi ngarang dagi hek tamak manam kunja singasina haina ba sona ba horaklin an makhaidi khulakpa karong lai khidabagi amadi khulakpi simla gi wakhol nungnang ma tawduda mahai sin kamthuk nadaban numidang wairang gi matam masida Nipa ahan makway khara pauthamay gi mayum dalay. Ibong pauthamay. Mama koy lakpiri. Mama manggola som deleng khatpiro. Pauthamay su magi matik mayay kalagadaba arapa bu singsin mangamgadaba kulayado sengbat sagat pagi macak sin langaman. Aw singla paduda magi potsay singado manjunaraba kudayadunu yom silaga nakalamada thamkri. Ama kura hoy lakpibadi kari wabutana si haiba. Aingonde hek tamak takpido. Alamana hairi. Ibong pauthamay. Kulla si khulakpa pandana laibasi. Ngasi ngarang sila kunjamiyam na hek ta ihaw magumna funin fungang naraglibasi na haksu tarini. Asik hakta sunatan lahan makhaide ay koisu. Wangang ngamlamdabani khulakpigi oy kriba mong matawduga. Dubu, kulsigi ako ay badalay sabol haidana thukliribasi. Masibu amatta ngairaba luisan na bagidamakta mahakpo samaylahen ginamagidamakta pambaydi kulsida matik mangal sauraba misak amana kulakpo ohen basi mathaw tayni. Karam taw siya ba ibungo? Naan makaydi ahal singasi asum na wakang dabani makoy laifam tokpa karadum laibani akoy tarit nipal kakta kulasida ngay silak labanina matu mamal ison kraban. Naan makay makoy marup mapiza kaya kulong kayong badalay kidraba singadugi kalurubad lay kidraba singadugi marakta hingawriba si makoy kaktan. Kulsigi oirak kriba mong matawduda makoy digi na mayum digi mapal nong matafawat honga kidaman. Nga sidi ita tazadana laklaga pauthamay da hayarabasida pauthamay suwakal machama di kali. Mama hoy, kura hoy, ipal hoy na hayribase. Tasya nga nakala amarom dadi yam na sumba wafam amani haydana namak na lausaydo. Adubo mama amadi ipal sing ahal sing tabiyu. Kulsida khulakpi simla na khulakpi oibadagi matik hena sagadaba khulakpi amatik laitri haidana nanay ay nakhanjaydo. Kura mama masidi nacha ay oiba wakalloni ko. Ibungo pauthamay nakiwado marakthale hayraga napal karigumang kakayki. Kulsida khaydagi matik sarabadi hausik khulakpi oibada ibungo nang ninya. Nang ibiyama anugana khulakpi oirarabadi. Kullasi nungaybi marang kaina awala pa layta yek na pamarang soyhan na laygadoribani. Masida nahag na su ayabado piyodo ibungo ahalay koy na hayraba haybasidati nahag su kasik mun na kantaw itaw na pakumpira kanod na ibungo. Sing na hek tamak laklagang ngangat paduda pauthamay ni hakti wa kumpam kangdi. Dasyeng na mga khulakpa oibasi pamti. Asi kakta sunatana khulakpi simla na wakal hena nungay kiroy kanbada tabak asida mahaksu yauksaning lamdi. Adum oy na magkulsigi ahal oiba singi wasu yetat pangamdabagum na to.
Taseng ahal-sing asina hairibasidi makhoi kanglup asigi satnabagi matung ina yamna sumlaba kakningay laytraw wafang ngakpani. Thamoi na khura mama ipal khoi Mangtaklaba madumadi ay taseng na Khulakpa oibagi wafamdumadi haibiraklagan ay Khulakpa oiba ngamjaro ipal. Si hairaga makmakong sang na tingthoklaga makutlo manaw tawraga ahal-sing adugi pulap khurumlaklami. Ahal-sing adu wa makhataba ngamdi tangak-tangak yengnari. Phuk-phuk haugatli makhoi na haiba wada thawa sadi ahal ni adana usitribani haibagi mawongda gariso hairamna mafi-fido prang-prang kalamlaga lamjaw sumla thokri. Wirang-wirang matamsida khulsigi akoibada kairelo kaijawduna sattana makhoi khullasibudi haujik phawba du ngakpi senbidana di lairibani. Thamoi ahal-sing aduna satkra matamda masilda asumna swalawi. Ahal-sing sina hairiba sibudi kakningay laytana sumlabo wafamni. Adubu masi matang khajiktang sabu watpra aydana ayna khalli. Kanadaba amuk Khulakpa oibiyo haydana siyabaw pigaduriba barton thagaduriba ahal-sing asina. Hay karino tawagaduriba sibo Khulakpi simla asigi khanbada angna Khulakpigi pham thadoklabadi kananasu khama yaduna sungsoi soidana machanupi api sinagi manakta satlagi haiba wafam asidi hairaklagadabani. Matamaduda ainasu miyoy amatanasu khama ngamlaroi. Onthokpanidako Taibangsiama mapumuna hangna tawribasi aikhoigi Puremthel khullasida tahallariba dasa asibu karino. Kun mathang ahumlak palakpabu amatta nungaina yaibi marang kaina laigi haibase phangandedako Taibangsiama mapu haidana Thamoi mamaido nomodolatya thakki yengkhatli hairaga mapu mangonda tainazai. Ahal-sing adu mamnaga mamli tawselakpani lambi wa oina makhoi tare nipalado amaga khandai. Ato kari wafam tawrasige haibadi khulsigi Khulakpadi haptaba yaroidori. Nahan makhaidi aikhoisu khangi yauna khanglakpani haujikdi nahasing su yauna Khulakpa nauna hapkadabani dun wa thoknari. Ahal mayamadugi maraktagi khwairi ahal oibadunani hairaklibasi. Makha taba Jai humpu mga suraba ahal lamana. Tada masigi matangse ay nasungkan bada nahanway tada sungpa mahak na layringi matamda khullasing apisin dito na layrambani. Tada sungpa dusu khulgi Khulakpa oibada matik sakiban. Koyum lagi oiba matik mayay kaya suyaw kribado. Mahaki hek ngamthang macha oine lehoriba sothia sida matik mayay chapchana Khulakpa oibagi yawrabra haidana nanawdi khanjaido. Makhoi singado hairaklibani paduda tangak yengnai. Harinong nangna khongbagi khonjelna tanthamadi piyari Puremthel khullasida mamsilaklaba matamsida. Nangna haidubudi summidana to madumni hek tawrasi. Thamoi gi hek ngamthang matik mayay yawragadaba Khulakpa oibada chapcharagadaba hairagadi sothi sinatana laytido. Law panthaba tawdana hausimak sothigi mayumda sanglaga Khulakpadu bori rurasi. Si haiduna makhoi singadu mari sothigi mayum masomna sangnaraklam. Sothi na mayay kaadada fak amathare hairaga phamlaga hidakpo kuru singlaga layri. Aduga taroina sakhumda chak thongli. Nipa tabro. Hay kaidore ni mama nangbo. Henchangse kangsoye domak thongjalo haibra iron ma hapo haibra. Nangna phagani haibada hektamak tawro. Iron naba kari bulai bagene. Sauri sulai hangam sulai madudagi yendiam sulai ye. Asinbasu saningba. Saurido hek iron challo. Maduna karap haragani. Asinbasu saningi. Saningni hidak puduna lepta kay hanubudo mga iri singliba. Sumna layring ayda mapala domdagi. Ibungo shothe laibrani na koibo. Ayduna lag na ahal-sing na kawraklam. Hay kana oirabasa hawgalay. Thong hang tuklaga tulak matamda.
mama khoi khura khoi ipu khoi lakpi ribra lakli ibungo sothe nanga tanadrabadi yara roida ba wafam ama laire dun lakli pakhat piro somda ahul sing na phamna bagi damakta ai kari na lokthok sharugi aidna phaksang puthok le hairaga thari maya idu larten homayama khoks thali mam silak labani sothi maha nolokna ahul sing aduna kari bo hairaga dabatna ngairaga lai khwaidigi ahal oiriba sothe ne ipu kauriba halduna aibungo sothe shumdau bani hairaga makhoina khulla sigi hausik oirakliba khulakpa mahatrabadi yaroidabagi wari li sothe na su adudi ipu khoi khura khoi ta da pau thamai na matik sabara dana khalido ta da pau thamai dadi ai khoi su hairo re yarak treni bunga ai khoi bu mangonda namfu do ohengadabagi mong sunate yarak tre ahal zamal sing ngang bawa makok thakta hapa ngamdre al na waro na ngang laput ubada sothe suwa makha taba ngamti ahal lamana mo hairi ai bungo sothe khulasi kandaba yadabani na khoi na ha sing na khulakpa makhan madu dei khoi pamdi ahal ai khoi na khali basida na khoi ni yaro khulasi amuk tang kan sini mo go sothe ahal lamal sing na hai su haibiri adubu ithak thongba ta da pau thamai yadraga aibu era ibungo sothe nipa mandama wa amuk khak ngang khraga loire nipa siri ayu na ngamni natraga na ngamloi al singado machinga maga loina na lakli haibidi sothe na do makhangli lama khakna mapa songpa gi wari matek among pushelak tu khai napa songpa di min laksya ngamdaba oyum lagi matik miyai diksu hena thoba makse hissa nga pun siwo khai duna nongdam khriba duni ni dubu kodong thiba laibak thiba thodok tagi adumak lai khidre duna ko aduna ibungo napa gumna nahaksu natik na thauna laibani napa gi wasak to ngakna nahakna khulla sibu seksina thamuni napa songpa na laingi matamda ai khoi tamya thel khulla du kana kari henjelak pangamki yaitamba natana sumna wari mathang lina rakpadagi sothi adu sunipa thongna sor asangam honthare hairaga phari ahlamal singna haibi badu na cha ya jaragi ai khullasi gi khulak oi jaragi aduga maduga khulak bi dinai bungo na ke loina bi se hap ka dori bani kari hayu mama wa maka taramdi al singdu fuku hawat laga ibungo sothe ngasi khulak pa yo ming thol do bori ra bani ko nangwanda hayeng inung tay na ngalaba kanda khullasi khulak pa mahapagi tawfam thokpado tawraga dabani hai yaure mamsum selakli tawri se haiduna sothe na makha ta na wangang bi tanja pidana makhoi fuk hagut na duna sekri makha tarak labadi wakai yaurak lagani dana ningdana ahal singa duna hagut na kribani sothe do tingak maingak na yengnu lehowi kari matawnu tawri basibo haiduna wakhal da su khalawi nakalama romdana mukam dawriba numidangi pungmam selaklaba pung theng laba matam masidan kadaida sana khodan laingam mado mahak mangola du da haujik su famel fak to the family apishana nadi sangak tribarani pa nang bo haidana hanjin kaure dubu laingam nipia ai ngahak ta hangsik lang ki gene nang bo se lartian thomai se mangol maya sidek thalo imam mam khai ki da bar khang de haiwani nga sai de family basibo ai di kari ki dawri ba ai bo angang masarani are phari adudi haidan sangkhri masini pise miron thungidre hai ki da ba ka kai daga ai no wakal la somda khali basiri ma khangmana tene sangnupi mayombi adugi hanbada da aidi thamoi se laiman oirabani sababaduna thiba sat khribani dana tawri badusu numisingum homni dilanchan khrabani hausik phawba mawa khol mapau khol tadri tada mani amade ipa mai batolena aimonda lagladuna hanglabadi ima lusina khanghiba tarabadi aidi kari oigani matha se puba ngamdre tawri basi haidana laingam mak faklang du nga thaduna lai matam sida makoi gi thonga la domdagi lamai tona su lartian thoma yama khak pai raga hathu sang
Iningthau khangpre khanglure mahakti manda nungaitana laiba oibanina mama Iningthau nana e kariguma matang hangatchagedana lakli haibiyo mama ithanda lakpibra ai ithanda laksai shumda obanini Iningthau ai khoigi khulgi koliba lainingthau lairimbi anigi sanglena se ngasidi mawng amata hoini aisu hausing hak oire laifamdagi thorakliba mawng amata hoini bo karino takpiriba sibo mama kari ta horabagini laifungdaba ibunga khangdeni aisu tu khangsung sunglaga silakliba sinine ai khoigi lairimbi iputudane musin muba mioibagi sabansu manba ani khakne iputuda songna sanaboi sinboi kariboi ta hoine hek yengbadu sine asmawng matawamani da ibungo lai haraubuda jagoi saba simangairi ta horibadu asmama karino hairiba sibo tubu sungida idea ibungo masi tamgedana lakpani aisu yauragi thengsilaklabadine ai madugi mapadu lalaga setpa ngamlo yauri ai yaure hairaga lamaiton hatho thoki laingamna laitin ni maramda khangbu oiba tarabadi karam tausi amuktadi taina biyodana hairamgadabani adu mahakna laigi maramda khangdabanina lamaiton su pawodi ngallingaida tanamle hairaga dumak satkiban laingam masaratu sungi hairam biwa tabada mahak larten thomai du pusale hairaga lamaitona thongale hento khibaga imungda sanai masadu ibadi natti khirum lawi hausik lamaitona tamnalibadu tabada Apishanamadi manairubi mari mangaduna no upon way saraga later. Langam Kanguduna sunk with Tongjin Pandu the Leapaga later, but the Kangpre Kangure Makoidi. Karino Nipanangbo, Paraprop sang like a Tongjin Pansi the Leap Sibo. Hi. Kuigi lighting be put to the near. Numidang with the oily Haibabo. A move any cock shoka like a sana hoey. Sin Jung and Liza wish Habadum the holy hiding. Is Karino Haibasibo. Iningthau karino haibiribadu bo khangde salaga yenglogado mangairi si haidana sangpani ai ngi haktang saluki ko pisna nakna nairubi singa sigalayam apisra phuk hawalaga chenthore ngai khoni paidana makudang yan khailaingangi satkiba yaro na sa phawa housing mabung phana phagalakri khara hanchilakpa ngairi nak salaga kaidorugi haibano nipia Nang isau lang liba sibun nanairubi mayanggi mamangdi ikaidabro say khudang si thadu manairubi singa su akiba ga nukning baga panana masin kumna nukli laingamna aina khul signing thau haibid oiraga madu phawba yengba chatrabadi aise maming tagining thau oibaga mana dabarni nipi abi senana nipa yaroi haibani ko hayeng nongalaga chapiyo haibani Iku dauna nahakti lairam tilamgi maramda khangba sunati amuk iputu da changlaga irujaruge haibro hojikpo nangba ho pharese isaudo amuk ta tapthago airum mi kaire thoksha horageda mapalda thokpiraga no iningtho mayai ka sida sum phabiro ho mayai ka sida phamlagi cho nangna thonga da bacha en changdo thuna loshelu ai sak lamana pukshe khawang narabani ko tawni hairaga Apishanadu so lauram laga manairubi mayam manaka sang silaga and sang thong na bakot na ribodo dawi mathel ani thonga dribasi laingam sumaya ikadu the family hairaga karino ngasi tawri basibo tasing na lainam thau lairin bi ani mapal thok libra natraga na laimu maka phumi bacha la haidana wakalla du da su khalami adu buta seng namak sapsana de kanana bu khangmu dawriba laitin ni maram da khangbu khulla sida kana su laitabani Amaitoni kajik tolena hairambagi matung inna khangsabagi wan matam dile palaitana sathi ahing sabuki matam haibado oisilaklami ahing sabuki matam asida nakalamarom na kamdawriba tongan ba taibang pal ising tana thalab mafamadudan mafamasida di mamba haibado lay tray miram lengi di ahing sabuki matam oirabasu taseng na ahingi matam oibanina taibang miyoiba haibadu oibanina mayombi adudi isagol adugi mathakta mahakti masado konsillaga pain hiplaga mak oirum taw isagol adasu lepti masado brang kanna maksu iroiboi tawboi tawraga lay asomna kamdawri nuksit ki mamang thana paiduna lakpana aniam sangna lapthorak
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯪꯐꯥꯜꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯇꯤ ꯎꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯏꯁꯥꯒꯣꯜꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏ ꯁꯥꯐꯕꯅ ꯏꯁꯥꯒꯣꯜ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯈꯣꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯄꯨꯕꯁꯤꯗ ꯊꯕꯥꯛꯁꯨ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯁꯨ ꯅꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯊꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯨꯗꯅ ꯅꯪꯁꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤꯕꯒꯦꯅ ꯌꯧꯒꯗꯕ ꯂꯩꯀꯪꯗꯨꯕꯣ ꯑꯁ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯔ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯛ ꯀꯛ ꯊꯤꯡꯂꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯈꯨꯠꯆꯤꯟꯗꯨꯅꯒ ꯍꯟꯕꯣꯏ ꯀꯩꯕꯣꯏ ꯁꯦꯒ꯭ꯔꯥꯛ ꯃꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗꯗꯤ ꯁꯥꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯥꯏ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛꯀꯤꯗꯤ ꯌꯥꯡꯅ ꯄꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯄꯪꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯪꯒꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯀꯣꯏꯅ ꯂꯩꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯨꯕꯅꯤ ꯏꯁꯥꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯆꯪꯂꯒ ꯁꯥꯐꯕꯁꯤꯕꯨ ꯃꯗꯨꯃꯛꯅ ꯁꯥꯐꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯕꯗ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯆꯨꯝꯇ꯭ꯔꯤꯡꯅ ꯄꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯂꯝꯕꯦꯜ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯨꯝ ꯄꯥꯏꯔꯛꯄꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯥꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯁꯥꯒꯣꯜ ꯁꯥꯐꯕꯗꯨ ꯋꯥꯔꯛꯂꯦ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯨ ꯑꯇꯤꯌꯥꯊꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯞ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯒ ꯁꯥꯐꯕꯗꯨ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯂꯪꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯃꯗꯨ ꯑꯇꯤꯌꯥꯊꯛꯇ ꯁꯥꯐꯕꯗꯨ ꯏꯁꯥꯒꯣꯜ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯎꯔꯤ ꯏꯁꯥꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯇꯨ ꯃꯃꯥꯜꯗꯨ ꯕ꯭ꯔꯪ ꯈꯦꯟꯇꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯥꯐꯕꯅ ꯇꯥꯔꯛꯀꯗꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯁꯥꯐꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯝ ꯃꯄꯥꯗꯨꯗ ꯍꯨꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯇꯥꯍꯜꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯈꯞꯄ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯇꯥꯊꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯠꯇꯕꯤꯗ ꯆꯨꯝꯇ꯭ꯔꯤꯡꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯁꯥꯐꯕꯅ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯃꯅꯪꯒꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯩꯁꯤꯜꯂꯒ ꯁꯤꯕꯝ ꯅꯥꯕꯝ ꯈꯪꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯁꯥꯐꯕꯅ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯨꯒ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯅꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯈꯔꯔꯣꯝ ꯇꯥꯊꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯥ ꯈꯞꯄ ꯂꯦꯞꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯥꯐꯝ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯗꯪ ꯗꯪ ꯆꯣꯡꯉꯤ ꯏꯁꯥꯒꯣꯜꯒꯤ ꯃꯇꯨ ꯁꯥꯒꯟ ꯅꯥꯝꯃꯗ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯥꯗꯅ ꯃꯌꯥꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯁꯤꯔꯝꯅꯤꯗ ꯄꯪꯗꯤ ꯍꯩ ꯏꯁꯥꯒꯣꯜ ꯅꯪꯁꯦ ꯅꯦꯅꯥ ꯈꯔ ꯇꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯍꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯏꯁꯥꯒꯣꯜꯒꯤ ꯃꯅꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯣꯡꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯏꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯏꯅꯤꯡꯈꯩ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯏꯔꯣ ꯍꯩ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯏꯌꯥꯕꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩꯗ ꯁꯥꯐꯕꯁꯤꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯃꯥꯏꯔꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯊꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯎꯔꯦ ꯊꯔꯣ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯁꯥꯠꯄ ꯎꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯄꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗꯤ ꯎꯔꯨꯗꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯛꯇ ꯊꯔꯣ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯁꯥꯠꯄ ꯎꯠꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯂꯩꯀꯪ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯪꯐꯥꯜꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯒ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯊꯦꯟꯕꯒꯤ ꯁꯥꯠꯂꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯣ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯅꯣꯡꯐꯥꯏ ꯃꯔꯛ ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤꯅꯦ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯊꯥ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯏꯪꯊꯝ ꯊꯥꯗ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯊꯥꯕꯁꯤ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦꯅꯤ ꯄꯥꯏꯁꯜꯂꯨ ꯏꯁꯥꯒꯣꯜ ꯌꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯒꯗꯨ ꯐꯟꯇꯣꯛꯂꯒ ꯁꯥꯐꯕꯗꯨꯁꯨ ꯏꯁꯥꯒꯣꯜꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇꯨꯗ ꯂꯥꯎꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯕꯒ ꯆꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯨꯝ ꯄꯥꯏꯔꯛꯄꯅ ꯎꯔꯛꯂꯤ ꯈꯖꯤꯛ ꯂꯥꯞꯅ ꯆꯤꯡꯒꯨꯝꯂꯕ ꯃꯇꯣꯜ ꯇꯨꯝꯈꯠꯂꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯔꯣꯡꯗꯒꯤ ꯐꯥꯎꯒꯠꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯥꯐꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯀꯨꯞꯅ ꯃꯌꯥ ꯀꯥꯔꯒ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯏꯁꯥꯒꯣꯜ ꯌꯥꯡꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯁꯤꯒ ꯃꯌꯣꯝꯃꯤꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯕꯗꯤ ꯐꯅꯌꯥꯝꯗꯤ ꯀꯥꯟꯅꯔꯕꯅꯤ